now we can try to act like we don't know what's happening here, but look, I don't understand what the fuck they're both saying, but the reaction the crowd is giving, Nick Fu is murdering this nigga. I've been plunged for more nigga, I'm just trying to get up nigga, tell me why you wanna talk nigga, are you trying to make me more nigga, I've been plotting for more nigga, I'm just trying to get up nigga, tell me why you wanna talk nigga, are you trying to make me more nigga, all these bitches wanna fuck nigga, tell me. Gang members, how the fuck? This shit ain't gonna make sure we can hear me back at each other like I got done video, man. Hello. Gang members, man. Alright, look, man. Without wasting time, Rap Contenders Edition 1. I was about to react to this Savant Hills Rappers or Les Savant. I don't know how it goes, but you know, you guys know the videos I'm talking about. Where those two guys go around like the whole fucking France and like have people freestyle over beats. I was about to react to the part 9 of that video, then I seen this in a suggested videos, Rap Contenders, Nick Fu and Logic. I don't know who Logic Constantine is, but I know who Nick Fu is, and it's from like 9 years ago. I was like, shit, has to be interesting. Like, I'll be stupid if I don't check it out, you know what I'm saying? So yeah, man, sky's the limit. Let's check it out. Let's see what's talking about. Rap Contenders, and also they even still donate till today. Like, they still bottles going on to you today. Uh-oh. Là maintenant on va passer à un autre battle. Bienvenue à Rap Contenders. Là on est toujours à l'Eclipse, 75017 13 avenue de Saint-Ouen. Venez, c'est là où ça se passe. Ok. Bon, on va remercier tout après. Bon voilà. On appelle deux rappeurs. Un à ma droite, Logique. Constantine. Logique Constantine. Logique Constantine, lyriciste exorciste. Just Do It. Représente Just Do It. Venu pour exorciser le hip-hop. Exorciser les mauvais MC qu'on mange. I like the attitude, the charisma. Ok. Et à ma gauche. What was that for? Mon Nick Fu, tout ça. Escrew, 1995. Nick Fu, that nigga's a white boy. Ok. Là maintenant. Vous avez une minute. C'est parti. Ok. Ok les filles, je vous présente un trentenaire fauché, Logique Constantine et qui est tête de grand-père coquet. Coquine consanguine, je crois que t'as trop écouté Zoxy. Le rap à 60 piges, c'est pas pour toi, c'est pour mon possi. Yeah. Quand tu rappes, tout le monde s'ennuie, t'es aussi naze qu'au début. À ce qui paraît, Constantine, c'était son blast de codétenu. Pourquoi tu flippes, bolos? Matt, je vise trop haut. Garde le rythme, pourquoi tu frimes? T'as le style pépon sur l'île, Boro. I don't think the translation is exactly correct. Je crois qu'il y a qui, Proco? Moi, je suis venu te torturer. Mais comme un putain de précoce, t'espères que ça va encore durer. Pourquoi? Parce que t'es paniqué à l'idée d'aligner ta vie pérave. Je te sens palpiter, pas de pitié, tu t'es habillé Watibé. T'as pas un centime, ta femme l'a senti. Mais je suis gentil, je la fais kiffer comme l'alarme incendie. Oh my fucking god, I wanna understand this video. Malade, toi tu restes au puce. T'es plus rincé qu'une... Give me 1 second, let me save this English translation somewhere on YouTube. I really wanna understand what the fuck is being said in this video. I'm sorry. 20 minutes later. Damn, I've been searching and I can't find one with an English translation. You guys bear with me. From the next videos, I'm gonna find a way to properly translate this. I actually have someone that offered to help me like translate the videos before I react to them. I think that's what I'm gonna start doing. And he's only asking for $10 for each video. So I'll pay him $10 and you guys let me know in the comments which video, which Rap Contenders video, if you guys want me to react to this again with a video. But right now, I don't think I can stop. I just want to keep seeing. Look like Nick Fu got some swag, bro. I like the way he rap. He a white boy with swag. I like it. Salade, let's keep going. Let's keep going. Quand je t'emmène en balade, t'as mon sexe au cul. Mais quand tu me déclares ta flamme, c'est qu'un texto de plus. Why he talking about another man's dick? Ferme-la quand je rap. Je viens inonder les ondes. Et si tu me vois me ronger les ondes, c'est pour pas te faire mal quand je te doite. Yo. Ok. Logique. Mais qu'est-ce que tu parles? Tu es prévenu, ne teste pas. Baisse leur garde, je te baisse de paroles crues, puis je t'éclate ta garde.
Bra, he got an attitude, he got an attitude of a gangster rapper. Moi je te baisse de clash, espèce de naze, espèce de tâche. Tu crois avoir du courage, mais faut pas tester Zeus quand on a peur de l'orage. Mais dis-moi, qu'est-ce que tu veux, petite bite? Tu joues les Big Mac, mais dans ton slip, t'as qu'une petite frite. T'es qu'une victime, une grosse concave, sous qui les flics trippent. Une putain de dick qui baisse le fut juste pour un bullshit. Lâche le mic tout de suite, espèce de tocard. T'as pas le choix ou tu finiras tricard dans tous les tiers-quarts. Si on nous rémunérait à la rime, tu serais qu'un smicard et moi un big cadre, car entre nous, trop gros et l'écart. T'apprécies mon style comme ta branlette sous la douche. Quand je rappe, tu te touches et quand je frappe, tu te couches. Pourtant, je suis debout. Hein. On veut. Okay, from the crowd reaction, I think Nick Fu won that first round. Because it looks like the crowd liked Nick Fu's part better. Look at how the crowd is reacting to everything he's saying. They're going crazy over every bar. Even the fucking judge is going, he's feeling Nick Fu better. I don't need to understand to know Nick Fu is winning this so far. They're going crazy over him. Il se prend pour un tueur de flics, mais je ne vois qu'un trans. Genre un corps de petite fille, une grosse voix de suceur de bite. En fait, c'est logique, avec un blast comme Constantine, je te bastonne, bitch, remballe tes faces, bof, on s'en fiche. J'arrache ta sale face de trave, la tâche dans un sac, que tu passes ta tasse et lui rentres dans la chatte. T'as pris la grosse tête, bitch, elle est obligée de kiffer. C'est pas ton pauvre gag, bitch, qui va la faire crier. T'es dans la merde comme une glande anale. Pourquoi tu flambes? Je suis comme un vieux dans le bus, je viens de prendre ta place. Ma passion, les bisous de ta fille, petite bitch. Mets ton tampax, tes bling bling ne compense pas l'ablation de tes bijoux de famille. Femme. Now we can try to act like we don't know what's happening here, but look, I don't even understand what the fuck they're both saying, but the reaction the crowd is giving, Nick Fu is murdering this nigga. The camera is never showing his face. Like, the camera has not shown his face. He probably crying back there, I'm sorry. But I don't, it look like, you got somebody please tell me, like, if someone can just tell me all of Nick Fu's verses, bro, like, everything he's saying, because I don't think the translation is correct, because... He sounds like he's hard, like niggas is feeling him, like heavy. Je parle pas sur sa maman, donc je dirais pas que je la baise, ni que quand je la nique, je lui écrase la tête. J'ai rien dit. Deuxième, logique. Ok. C'est logique. Pour continuer, je n'insulterai ni ta mère ni ta sœur, car à leur regard, t'es déjà la pire des insultes à toi seul. T'es la honte de toute ta clique, toute ta famille. Une escroquerie, une supercherie comme la carrière de Milli Vanilli. Remarque, t'aurais mieux fait de faire du playback. Nobody's feeling it. La ferme la carte, tu ne sais même pas péra. La prochaine fois, je te croise avec un mic, je te le confisque. Si le question. Silence dort, hein, c'est des vierges. Was Nick Fu already famous during this time? Like, was he already a famous rapper? Or this is like how he blew up or something? You guys let me know in the comments. Because if it was like, he was already like famous and he's big, I can understand why the crowd might be feeling him more. But if they're just both nobodies at this point in their lives and their careers. Ça ton meilleur disque. The crowd barely feeling him. He's like, finally, crowd reaction, finally. Le seul label qui voudra te signer, okay. C'est Label 5. Non, non, je répète en trois mots, Label 5. Oh! Aïe aïe aïe! Oh le batteur! Oh le gars! Ah bah, ok. Stop you porn à force! Ta main est pleine d'ampoules! D'ailleurs, stop tu l'appelles ma poule! Force. Vas-y, fous ta cagoule! D'ailleurs, vas-y, fous-moi le camp! Car tu saoules la foule! Et d'ailleurs, tu me fous les boules! Gars! Time! Time! Ok. Troisième round. Bon, Nekfeu. That's sad. Ça kick le plus. That's tes enfants sont des fils de pute. Fais pas crari, ta vie de rune est qu'une tactique de bite de plus. Ok. I don't even know what he's saying. T'es venu sans aide like, aujourd'hui car j'ai canné ta famille. Je t'attendais pas et je veux que tu partes. T'es comme la neige à Paris.
Ok, tu gâches la fête. Moi, je suis plus calme que jamais. Vu le rap que j'amène, t'as pas cru l'âge que j'avais. Mais non, mais je suis gentil. Donc, il me reste du love pour ta tête de puceau. Même si tu ne sers à rien comme les ex du loft. Petit bar, tout fait ça bien, me disent les mecs du bloc. Toi, toi peut-être que tu poses, mais t'es qu'un nec-feu du pauvre. Hey. Je gratte, je gratte, et la nuit, je me défoule contre tes textes. C'est le bruit de mes boules contre tes fesses. Ouais. J'envoie tes vieilles. Oh, that's the sound of his hand against his buttocks. Ouais, je suis le mec cool que tu détestes. Donc t'as le slip taché de caca. Dis pas que c'est le hasard. Je suis Cartman, tu clashes mal, t'es le fils caché de Swagman. Il est son of Swagman. Oh, Swagman, I know Swagman. He's a French rapper, right? Ok, ok, ok. Faut que tu partes kicker au Québec, car ta rime manque de repères. Je te gruge à la manière de la maladie mangeuse de chair. J'attrape tes sales tresses, tu te redresses, tu peux baffer les fesses. Tu ne peux pas me baiser comme si j'avais mes règles, salope. I feel bad for this Constantine dude. I feel so bad for him. Sad. Oh, look at you about to cry. Yo, tu crois pouvoir payer. You see, you see, yo. Ma peau avec tes pauvres rimes. Depuis quand un chihuahua peut défier Wolverine? Pauvre type. La vie ne t'a pas fait de faveur. On se rappelle toi, on se rappellera de toi comme ce con de Casablanca driver. Oh. Yeah. Hey mec, oublie Québec au passage. T'es tellement whack que même avec un passeport, tu passeras pas à l'aéroport, Jean le Sage. Je te la fais pancake, protège ton nez ou je te break ton nez, ferme ton bec, tu refous le fennec, tabernec. Si je t'appelais, si je t'appelais, ce serait un compliment si je t'appelais Justin Timberlake. Mais vu ta coupe, on va se contenter de Justin Bieber neck. He compare him to Justin Bieber. Faites pas plus haut que ton Hulk, tu te prends pour Hulk, mais tu n'es même pas Shrek. Ton rap, c'est un tas de pertes blanches, on t'appellera Schneck. Ils sont bien tous les deux, Shrek et Hulk. Car je vais te faire chialer comme une salope, comme lorsque ton père abusait de toi. À la fin de ce couplet, tu ne voudras même plus être toi. T'as autant de virilité qu'une danseuse étoile. T'es qu'un parkmate, ta passe n'est pas ici, mais sur le trottoir. Après ta défaite, file direct sur la place Clichy. Okay. Enfile ton port jartel et racolten une vraie bitchy. On t'appellera Fergie, Paris Hilton ou Nicole Richie. Tu te feras tellement bifton que tu pourras t'acheter de nouveaux slim jeans. Ton anus sera plus fréquenté que le rond-point de la place de Clichy. On va voir les juges. Yo, c'est Dirty Dan. Yo. Yo, yo. Yo. Il y a quelqu'un ou quoi? Donc, merci pour ce beau battle. Là, c'est quoi le nom? C'était Nekfeu et Constantine. Nekfeu, definitely. I don't know what it's saying. Vous êtes des bons rappeurs, mais il y a un problème. Faut aller chez le coiffeur. Les deux. Pour les deux, nous. Parce que. On vote pour Tony and Guy. Non, vraiment, il faut que vous ayez chez le coiffeur, les deux. Parce qu'au niveau look, c'est pas du tout ça. Il y a un problème. Et par contre, au niveau rap. Je sais pas, j'ai pas écouté. Ah, merde, ouais, c'est vrai qu'avec la coupe, déjà, c'était pas. Non, moi, j'étais pété. Derrière. Ouais, pour le rap, j'irais Nekfeu. Mais vraiment, ouais, ouais, problème de coupe aussi. Hein. Ouais. Non, mais niveau rap, c'était bien. Nekfeu. Constantine, persévère. Et puis Nekfeu, c'est ça qui est bon. C'est bon, Nekfeu. Ouais, c'est Nekfeu, hein. Je pense qu'il n'y a pas de. Il y a pas de. Looks like everybody's fucking with Nekfeu. You know what I'm saying? I think Nekfeu is the winner. This is my video, so I'm my judge. You know what I'm saying? Fuck what the judges gotta say. I think Nekfeu is the winner. Nekfeu murdered the fuck out of him. It's sad. It's Constantine almost cried. Like, you can see the face. Like, Constantine is like, I mean, I'm not going to say anything because I don't think I can really go rap battle against people. I'm not that good. But you know what I'm saying? Go in the comments and tell me some more funny videos like this. I've told you I'm going to start paying this dude, Roy, to start translating these videos for me. And yeah, I like rap battles. It's so interesting. It's so interesting. Hope you guys enjoy the videos though. Stay lit, stay sexy. I'll see you in the next video. Take, subscribe. Gang. I think I drank too much. What? I think I like that. I think I drank too much. I think I drink too much, eh? I think I drink too much, eh? I think I drink too much. Will you roll me a blunt so I can't cool off?